Revival ami ke dibi. Revival. Oh Prabhu. Praise the Lord. Oh Prabhu. Jivan pani moi ke dibi. Revival ami ke dibi. Praise the Lord. Hallelujah. Notun jivan moi ke dibi. Oh Prabhu. Revival ami ke dibi. Oh Prabhu, oh Prabhu. Atma jui tu moi ke dibi. Praise the Lord. Revival ami ke dibi. Oh Prabhu, oh Prabhu. Jivan roti moi ke dibi. Revival pathabi. Revival pathabi. Revival pathabi. Revival pathabi. Revival pathai dibi. Revival laga jui. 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 Revival laga jui ahibole dibi. Sob bi ahi jabi. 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 Isor logote jabo. Biswas manu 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 khan jabo. Biswas manu khan jabo. Ketia topi pabo. Ketia topi pabo. Ketia topi pabo. Ketia topi pabo. Jehovah Jireh. Ketia manu khan pabo. Hallelujah kobo. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Jehovah Jireh. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Oh, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord! Free! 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 Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Hallelujah, Prabhu Jisu. Apuni aji bi ami khan logote thaki kene, pabitra atma, yate kiman manu ahi kena thakise, etu khan opor te ahi kena, hosa aru atma te apuni ke worship kuri kena ashirbad pabole dibi. Jisu naam para prarthana kuri di ase. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Bohibo. Ekta prarthana kuribole mon hoi jaise. Ami khan mojote India laga intelligence khan, RAW khan ahi kena thaka. Jisu Krista para tai khan la suku, tai khan la kan, tai khan la mukh, tai khan la then hat control kuri lobi. Pabitra atma para etu khan ke control kuri lobi. Ami khan etu prarthana kuribole lagi jaise. Etu nimite India intelligence ahi kena thaka khan ke pabitra atma shakti para etu khan control kuri lobi. Etu logote ekbar prarthana kuribo de. Jaha ase, jaha ase, jaha ase. Hallelujah. Recount the tiding. Recite the Lord in the fighting. By the leading the count of the time. Recite the Lord in the forehead I began. Then that I died on forehead I began finally. In the Lord for it, blood come to the time. Also for it I began finally. Then that the gone that I began so finally. Inside the Lord for it gone the spirit I began finally. Hoi tara tara tara. Ta, ta, ra, ta, ra, ta, ra, ta, ta, ra, ta, ra, ta, ra, ta, ra. Ri, ta, ra, ta, ra, ta, ra, ta, ra, ta, ra, ta, ra, ta, ra. O Prabhu Jisu, apuni pobitro atma shokti pathai kena tai khan la suku bon kuri dibi de. Tai khan la kam bon kuri dibi de. Tai khan la mut bon kuri dibi de. Tai khan la thena hat bon kuri dibi de. Control kuri lobi de. Tai khan ke bhoi kuribole dibi de. Enika hoile kam kuribole na dibi de. Jisu Krista nam para prarthana kuri di ase. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Ami khan prophecy, vision khan, nahole sopna khan, morom pra uphale phale enika nakuri na, logine committee khan logote jama kuri kena, ami khan kinika hobole ase, itu select kura, itu kuribo de, itu nimite kon kon hole bi bia napabi, uphale phale kiba kibi nakuri kena, logine committee khan logote jama kuri kena, Naga nimite ki kuribole ase, itu kobo de kone jona di ase. Good evening, everyone. Isor la naam para sab manu khan ke welcome aru khushi janai dibole mon. Aji la program organize kura tu Naga Shisha Hoho aru Forum for Naga Reconciliation, FNR. Aji laga program chairperson moi ase, moi la naam Vitono Gugu Haralu ase. I'm a member of Forum for Naga Reconciliation. Bisi khushi ase aji laga gathering sai kene aru sab manu khan ke ekta khushi kobole mon tu ekta hoi kene, mon ekta hoi kene itu program te ahi dia karne apuni khan ke koa ase moi khan organizing committee la side para. Aji la program, 17th February 2024 yate Katsapo village te. Moi khan la program speaker aji Ade Sophie, Jerusalem Prayer House for All Nation chairperson ase. Aji moi khan la original Reverend Dr. Zelu Keho, General Secretary of NBCC, speaker thakibole thakishe, hoile bi tai aji ahibo para nai. Itu karne his replacement, we have one speaker, and we are grateful to our teacher, Ade Sophie, for gracing with his presence. Moi khan la invocation prayer, Reverend Dr. Henny Gideon, General Secretary, Fellowship of Naga Baptist Association. Moi khan la greetings dibole din te, Reverend Dr. Chakrove Chu, Executive Secretary, Chakhesang Baptist Church Council pra dibo. Special song, Khuza Village Choir. Moi khan solidarity messages bi ase. Aru solidarity message te, I would like to request each group representative to take 2 minutes to express their solidarity to our gathering. Special song, Chozuba Village Choir. Bible reading, Abel Awomi, Pastor, Sumi Baptist Church, Phek para. Aru moi khan closing prayer te mass prayer kuribo. So I request the leader of the prayer team to please come up on stage and do the closing. Itia moi khan ekta welcome special note itu village, Katsapo Village Council chairperson para ekta kotha kobole mon ase koi kene tai ke request kuri ase. Shevotso Rakho, can I request Shevotso Rakho, sir, to please come up on stage? Thank you, ma'am, for giving me the first preference. Praise the Lord. Respected chairperson, respected reverends, doctors, and all the political group leaders, Naga political leaders, my dear fellow Naga brothers and sisters, thank you all for making your time available to be here in this very important, very crucial and auspicious occasion. I, on behalf of Katsapo village, welcome each and every one of you here, and also wish you a very comfortable, stay during this short period of time. Expectations, our preparations may not be up to your expectations, but on that part, I request you all to kindly forgive us, bear with us, whatever possible our volunteers are there, please don't hesitate to say. Itu enika dangor boithak pa tu khali welcome etu hi nohoi kene, etia aji yate Naga political group leaders khan sob ase. Kunba tu aha na hona ki, kintu bishi bhag tu ahise. Responsible political groups are here. Etu para tate ekta kotha koi dibole mon. Naga manu khan, particularly Naga political groups. Naga manu iman bhanga bhangi hoi kena alag alag group bishi hoi kena, etia apna khan bi jane, etu para enika dangor meeting thakibo koa humai te, dusra jaga te, dusra jaga bi, dusra manu bi enika tai khan district te, tai khan bosti te, tai khan jaga te host kuribole mon thaki ase bile koi hunise. Kintu amar Naga political leaders khan, tai khan la wisdom tu, ama khan Naga Sisa Hoho juntu bosti te hoise, etu jaga te wapas jabo lage. Enika koi kene amar bosti te ahibole enika faisla kurise koise. Very good of all of you. Yes. Naga Sisa Hoho tu bishi dangor, asurit laga Isor laga program. Naga manu alag alag hoi kene bhanga, Naga political party tu bhanga bhangi hoi kene mara mari, mara mari. Etu bishi hoise, Isor etu khushi napai. Etu para Isor tu Naga manu ke Sisa Hoho, the God's message through to the Nagas through Sisa Hoho. Naga manu enika kura tu tai khushi napai. Ekta hobo lage, enika message dia. Ete para, etu bosti para. Sob Nagaland para, Nagaland te ek bar tu shuru hona tu. Mic fix kuri kene ekjon para announce kura na tu. Kintu through Naga Sisa Hoho, through his servant, Sosai, enika kotha kuri kene, Isor morom para, aro Naga leaders khan, etu, tai khan magnanimity para, enika killing tu bon hoise. To etu jaga te wapas jabo koa tu bishi khushi pao, bishi khushi kotha. FIR form kuri loi kene, FIR form kura time te Naga manu bhitor te khali charta groups na kinka ase. Aru FIR form kuri loi kene iman sal aha, etia tu ama khan Naga manu khan ekta hua nohoi kene alag alag group bishi ulaise. 24 group ase koise, 25 group bi hoise koise. Aji bishi mon bikha para apna khan etu Kutsapo bosti te ahibo koi kene, apna khan decision lo te bishi bhal decision loise, etu para olop kara kotha bi koi dibole, koi dile bi bia napai kene hunibi bile etu koi ase. Naga manu ekta nohole tu ekta aro ekta hoi jale he paribo, nohole alag alag thaka tak tu naparibo. Etu para ama khan Kutsapo bosti laga message tu to all our their political leaders, Naga political leaders, ekta kuribi. Nohole Naga sovereignty pa laga kotha sari kene apne khan he huni kene bia napabi de. Apne khan he sovereignty laga rasta tu bhangai di ase. Sovereignty tu murai di ase. Government of India tu iman group ke sovereignty di thakibo, sob ke dibole naparibo to. Aru Naga manu etia sai sai kene alsi bi lagise. Hope. Naga people have started losing hope of getting our sovereignty. If this present trend continues, there's no chance of sovereignty for Nagas. Eneka hua para, while welcoming all of you to this august gathering, I also, on behalf of Ketsabo village, would like to pass this message to the Naga political leaders to unite. Apna khan khushi pabo na napabo najane, kintu Ishwar tu first sisa hoho aha time te, mara mari bishi hoa time te, sisa hoho, etu Naga sisa hoho, Naga message ania tu through his servant Sosai. Naga manu khan, aro NNC te nahole, tate aro jama nahole tu naparibo. Etu message koise de. Etu ami tu prarthana manu bi nohoi, ami tu Ishwar bi nohoi. Kintu first message, iman powerful message through his servant Sosai tu NNC te aro NNC nahole aro naparibo. Eneka kotha bi koise. Ki jaga te jama hobo, jama kuri kene, ekta kuri kene Naga laga sovereignty mangi kene, Naga manu khan ke etu fulfillment ani dibi de. Etu, this is the message from the village to all of you. Thank you for giving me this opportunity. God bless all, everyone. Dr. Henny Gideon, General Secretary, Fellowship of Naga Baptist Association, to please come up. Shall we all look to God in prayer? Prarthana koribo de. Our precious and loving Heavenly Father, the Creator and Sustainer of our lives, we give thanks unto you, for you have created us, Nagas, as a beautiful people, as a unique people. Yet, O Lord, this evening we come before you with a sense of shame, with a sense of failure and burden. For your word has said, the harvest is past, the summer is ended, yet we are not saved. So also, O God, 95 years has gone since when my father submitted a memorandum to Simon Commission. 93 years have passed since when Jadonang had to die a patriotic death for the liberation of the Nagas from the hands of the Britishers. 73 years have gone when my people had to conduct Naga plebiscite. Oh Lord, yet we are still not liberated. We are suffering from the hands of the mighty intruders. Oh Lord, have mercy upon us. It is already 152 years since your gospel has reached our land. We profess we are Christians. We claim our land is Christian lands. Yet we are not free from the bondage of Satan, entangled to the scheme of the devils. Oh Lord, hatred, fight, unforgiving heart, Christian nominalism, nepotism, chauvinism, tribalism, hypocrisy have filled the land. Oh Lord, we have committed sin against you, and against one another. Much blood has been shed since the beginning of this political movement. Oh Lord, forgive us. Deliver us from all such evils. Oh Lord, we are losing our sight. We are losing our purpose and our goals. We're in need of your leading hands. Revive us once again so that we may be able to fulfill what you want us to be. Lord, we have failed in our love. We have failed in our unity. As your word says, the family divided against itself is brought to desolation. The city divided against itself shall not stand. So also, O Lord, Nagas are at the verge of desolation and falling. O Lord, may you have mercy upon us. May you work wonders in our soul, in our mind, in our hearts tonight. May you make this gathering truly a time of repentance, Truly a time of having fellowship with you and with one another. Truly a time to forgive each other. And truly a time to regain the sense of love and unity among us. May we feel your presence right now by every one of us. May we commit our lives, our time, and every details of tonight's program into your loving care. In Jesus' precious name we pray, and God's people say, Amen. Praise the Lord. Would like to call upon Reverend Dr. Chakravarti Chu, Executive Secretary, Chakhesang Baptist Church Council, to do the greetings to our gathering. But before that, may I call upon the committee member to kindly grace him with a token of appreciation. Respected chairperson of this evening's gathering, Sister Vitono G. Haralu, esteemed speaker for this evening's gathering, leaders of all Naga political groups, all dignitaries of various organizations from different regions and states, and all beloved Naga brothers and sisters present here. First of all, I'm very grateful to the organizing committee for the honor extended to me. God bless you. I bring warm greetings on behalf of the Chakhesang Baptist Church Council in the name of our Liberator Jesus Christ, who alone is our hope. How appropriate it is to deliberate on nurturing Naga peoplehood on the theme Liberating the Naga Spirit. Aji kobole thaka, nahole bi deliberate kuribole thaka, Nurturing Naga Peoplehood on the theme Liberating the Naga Spirit. Itu thik ekta theme deliberate kuribole ahi ase, thik time ekta te ase ola koi kena bhabona ase. Ami khan sob bi jani ase, koi ase. Aji afsus ekta hoile Naga manu bishi divided hoi kena ase. Khali political groups, national political groups nohoi kena, ami khan church te hoile bi, civil societies khan te hoile bi, bosti te hoile bi, family hoile bi, bishi divide hoi kena thaka ekta homoi te ase aji moi khan. Hoile bi Isor tu Naga manu nimite tai laga plan tu bhal ekta ase. Hoile bi, if a kingdom is divided, it cannot stand. Etu tu age te bi koise, moi khan hudai huni kena thaka ase. Ekta raja, ekta rajya to bhag hoile etu ketia bi khara nahobo. Etu karne Naga manu tu ekta hobo lage. Mukh para koa hi nohoi, bhabona te hi nohoi, moi khan ekta hobo lage. In deeds, at least unity in diversity. Hoi, ekta bhabona hobo napara hoise koile bi, ekta group eneka hobo napara hoise koile bi, unity in diversity, etu tu paribole laga rasta ase. Etu karne aji moi khan yate ahi kena ase. Hoile bi manu ekdom unite hoise koile bi Isor nathakile nohobo. Unity without God is vanity. We must see God first, lest our struggle become the building of Babel Tower. Babel Tower banabo koa time te manu khan bishi united thakise de. Kun bi nokoribo koa nai de, kun bi alsi laga nai de. Hoile bi Babel Tower banabole laga project te Isor thaka nai, Isor ke hatai dise. Tate para fail hoise. Naga manu laga aspiration tu ekta ase. Naga manu laga vision tu ekta ase. Naga manu laga dream tu ekta ase. Manu khan hi ekta koribole para nai. Ekta baki ase. Perhaps it's because we have forgotten God. Isor ke najana hua para ami khan ekta hobole napare ase naki, ami khan bhabna kuribo. The common big dream of Nagas is Indo-political solution. But I'm convinced that delay is the consequence of disobedience. Deri hoise, ki karne obedience te aha nai? Ama khan sob itia tu shisha hoho tu ki ase jane? Doing in obedience. We all know that the Israelites were chosen by God, not because he was partial, but through Israel, other nations would be blessed. Hoile bi Israel ke bachise koi kena tai khan ke favoritism dia nai de. Condition ekta dise. Isor laga kotha manile age bare. Isor laga kotha na manile dusra khan para bi dukh pai. Aro tai khan ke ekta consequence dia tu 40 days, Egypt para Canaan te jabole 40 days tu 40 years hoi jaise. Itu tu consequence ase. Isor tu Israelites khan karne tu bishi bhal kam tu kurise, hoile bi tai khan tu dukh paise. Kile koile, that was the consequence of disobedience. Now, Nagas have been fighting for our right for over seven and a half decades, and only God knows how many more years to go. Nagas could have achieved the dream in 10 or 20 years ago, but God could be waiting for Nagas to unite. Poila para ama khan solution tu pai jabo thakise ola. Hoile bi Isor ekta rukhi ase neki, apuni khan ekta kuribi. Therefore, we must turn to God and seek His face. Until we are right with God, we cannot be right with one another. Isor logot thik na hoa tok to ama khan ekjon ekjon logote thik na hobo de. Hats off to FNR, led by Reverend Dr. Y.T. Aier. We have come a long way. And congratulations to the organizing committee of this program. Itu laga program karne bi ama khan aji manu bishi ahi kena ekta hoi jaise de. Now, even if it was delayed due to disobedience of the Israelites, God fulfilled their plan. Deri hoile bi, tai khan laga akha tu ani dise de, fulfill hoise. What Nagas can learn from the political history of the Israelites? Number one, the way to promised land is not always easy, but it's worth it. Number two, God will make a way where there seems to be no way. Number three, God will lead us day and night. Number four, God fights on behalf of his people. Number five, God provides in miraculous ways. Number six, sin will always take us farther than we want to go. Number seven, we may feel forgotten and left on our own, but God has not forsaken us. Number eight, and the last one, the hardest struggles we face have the greatest potential to teach us patience and endurance. May the Lord fulfill his plan for the Nagas sooner than expected. God bless everyone. Thank you, Reverend, for the greetings and also encouraging all the members in the gathering. We would like to have a special song which will be presented by Kuza Village Choir. biswas te sob mon mili loile, desh ke ashirwad dibo, pohor desh hoi jabo. Naga manu murti puja nakuribi, Isor itu ke apoti hobo. Hodai Isor icha hobole mon dibi, Isor kotha manya sob inam pabo. Sob manu mon dibi bhal desh hobo karne. Pratna te manibi, Isor prasad dibo. Naga Isor biswas te sob mon mili loile, desh ke ashirwad dibo, pohor desh hoi jabo. Desh ke ashirwad dibo, pohor desh hoi jabo. Thank you, Kuza Village Choir, for blessing this gathering with your beautiful voice. And indeed, with God, His wishes and His will may be done over our own. Now is the time where we will be hearing solidarity messages from the following leaders and representatives of the political group. Today and tomorrow, we will be hearing solidarity messages, and we would like to, on behalf of the organizing committee, request the following members to kindly take 2-3 minutes to express your thoughts and your messages to the august gathering. The first person that I would like to call upon is Mr. Jopra Vero from FGN to kindly take his time. Before he shares his thought, on behalf of the organizing committee, we would like to express our gratitude. Chairperson Vitonu Gugu Haralu, my brothers and sisters in Christ, New Year greetings to you all. I will be communicating in Nagamese for the convenience of all. And in addition, physical copies of my speech in English will also be available. Isor ke dhanyabad di ase. 35 years agote, eki logote nation nimite khara kura khan, eki logote nation nimite kam kura khan, konba Indian manu hatte murise, konba Naga kukai bhai majote khun phela kata kati thaka time te murise. Kintu Isor ami ke save kuri kena aji Nurturing Naga Peoplehood on the theme Liberating the Naga Spirit te kotha kuribole para. Iman manu agete khara kuribole para. Isor tu kiman bi ami ke morom ase na koi kena dangor Isor ke dhanyabad di ase. Ama khan itia Naga political groups bishi hoise koi kena hunise. Ama khan Naga nation kam kuri ase, Naga nation nimite kam kuri ase koile bi log na kuriye. Inika time te hi log kuri ase. To aji solidarity message kobi koi kena 2-3 minutes para kobi kowa tu itu tu justice na hoi na ki? Reverend Doctor Wati, Reverend Puduhu, aji Shisha Hoho laga convener kuri thaka. Apna khan dukh hole bi, aro prarthana manu yate kiman jama kuri kena ase. Ama khan laga bhabina bi jani kena, ama khan majote peace, unity, reconciliation kurile bhal ase. Ama khan bhabina na jani kena, ama khan ke tanibole digdar hobo na ki koi kena koa ase. Itu program tu dangor guti thuribo na ki koi kena dangor bisas ase. Naga manu Kachapo bosti etu ke dhanyabad dibo lage. 1964 te yate dangor jama kuri kena, kotha kuri kena, etu pasote Government of India aro Federal Government of India aro Government of India majote ceasefire anibole parise. Yate jama kura time te Kachapo bosti tu tai khan contribution dangor dise. Thousands delegates ahise koise, tai khan pra free pra etu khan sob khelaise. Enika kuri kena etu bosti nation morom kura laga bosti ekta ase. Nation nimite prarthana kura bosti ekta ase. Etu nimite aji Shisha Hoho tu yate hi origins hoise na ki koi kena ami enika bhabina thaki ase. Naga Shisha Hoho, Naga manu majote, kukai bhai majote, kata kati thaka time te Shisha Hoho tu Isor tu Naga manu ke dise. 93 te yate Shisha Hoho tu Naga manu dangor meeting matise. Ami bi etu time te NNC-FJN representative kuri kena yate ahise. Isor asuri dangor kam kurise. Shisha Hoho tu 93 pasote Naga nimite prarthana kuri ase. Naga nimite milabo lage. Naga kata kati thaka etu tu mokhos nathaka laga kam ase koi kena ama khan national workers khan logote koi ahi aji ponchise. Ama khan Naga manu khan, Naga national workers khan, Shisha Hoho ke dangor dhanyabad di ase. Forum for Naga Reconciliation ke dangor dhanyabad di ase. Shisha Hoho thaka nai kole, Forum for Naga Reconciliation thaka nai kole, aji ama khan yate nahibo. Aji enika log nakuribo. Etu sob Isor laga morom, Isor Naga ke etia bi morom ase koa laga dikhi ase. NNC tu poila pura bi aji tak non-violence aro peace etu hi principle kuri kena aji kam kuri ase. Ama khan NNC-FJN aro NNPGs tu aji Shisha Hoho aro Forum for Naga Reconciliation. Naga manu reconciliation kuribo lage, unity kuribo lage. Naga political groups majote milabo lage koate ama khan NNPGs tu tate khara kuri ase de. In the first letter of John, chapter 4, verse 20, John says, "If someone says, 'I love God,' and hates his brother, he is a liar. For he who does not love his brother whom he has seen, how can he love God whom he has not seen?" John chapter 4 verse 20 te enika koise, ami tu Isor morom ase ho koi kena tai laga bhai ke sabole mon nai, ghin lagise kole, itu manu tu misa manu ase koise. Dekhi thaka, sai thaka, itu bi morom kuribole naparile, nadekha thaka Isor tu morom kuribole naparibo koise, Isor laga kotha ase. Aji Indo-Naga political conflict itu kotha tu fasla kuribole tu Naga manu peace, unity lagi ase. Ama khan NNPG's convener Mister Kitovi Zhimomi yate ahibole para nai, kintu ama khan co-conveners aro working committee NNPG's member leaders khan bishi ahi kena ase. Ama khan Isor kotha labo, Isor kotha manibo, Isor kotha te khara kuri kena nation nimite kam kuribo koi kena yate ahise de. Naga national political groups kiman yate ahise. Aji pra ama khan ekjon ekjon ke maaf di kena, eki logote khara kuri kena, nation kam kuribo koi kena, ami NNPGs laga naam te itu message tu dusra Naga political groups khan logote bi koi ase. God bless us all. Thank you. Now I would like to call upon Mr. Wangting Naga, President NSCN-R, to kindly take his time. May I now call upon Thupuni Rakho, NNC-FGN President, to kindly come up on stage. Sobse age Isor ke dhanyabad di ase. Respected Chairman, Naga Shisa Hoho, Forum for Naga Reconciliation, FNR khan ke thanks koa ase de. Aji yate Naga jama kura thaka toh, ami khan national workers matiye. Mon namilai kena alag alag hoa nimite apna khan ke dukh di ase. 2008 para Isor ami khan ke koa toh, Naga mila lobi, map kuribi, mila lobi. Ami rasta dekha dibo. Isor toh kose toh, Shisa Hoho khan itu kose, FNR khan ke kose. Naga Jehovah toh ami laga biswas laga dangor ase koi. Kintu Isor laga kotha namania karne tai nam matile bi, kotha namania karne aji banga banga jai kene Naga future hara dibole thaka time te Isor aro ami khan ke matise. Kiman bi Isor toh ami khan ke morom kuri ase. Sai kene, bhabi kene, mon te kandi ase de. Apna khan, ami khan Naga karne prarthana kura thaka nimite, dukh hole bi, lamba hole bi, iman jama kuri kene, Naga karne prarthana kura thaka, Isor hi dangor ashirwad Naga opor te dibi bile Isor ke mangi ase. Aji ami yate thaka toh, ami General Retired T.M. Rakho, Kedage, Federal Government of Nagaland, Mr. Thupushu Keiho, NNC President, leadership te thaka federal government toh, Naga toh India nohoi, Naga toh Burma nohoi. Kete bi Naga sovereignty, independent right toh India logote bi compromise na kuribo, Burma logote bi compromise na kuribo bile. Ami khan Isor kotha manibo, ami khan itu te jama kuribo. Jehovah ki kose, Naga milabi koto. Ami pap thakile bi, sathi khan bi map kuribi. Ami bi sathi khan ke map kuri ase. Milabo bile, ami khan Isor agete, Naga peoples agete, itu declare kuri ase de. Kuknalim. Would like to request Reverend Puduho to kindly do the honors to our Mr. Thupuni Rakho for as a side of a token from the organizing committee. Now I would like to call upon, thank you. Now I would like to call upon Shikuto Zalipu, the convener of the Peace Committee, Nagaland GB Federation, to please come up on stage and share his thoughts. Uncle. And uncle, please accept a token from our side. Praise the Lord. Oh, Naga manu aji Ketsapo pra milai ase, specially revolutionists. Naga manu sovereignty karne khara kura khan bhabna alag alag kuri kena nije nije rasta ja tu aji Ketsapo te hi the first ceasefire, 19, as former speaker khan koa nishina, 64 te yate kotha kurina Government of India logo ceasefire kura tu. Etu piche te bhabna alag alag kuri kena bhangi ja toh aji through initiative of FNR aro Sisa Hoho khan pra Isor laga kotha pra yate pra milai ase. Koise, amar Naga, ami gaonbura ase de, village chief. Nagaland te organization bishi hoise, namilai kena. Ami NTC hobo, ami CNTC hobo, ami ENPO hobo, even civil society bi, ami Tenyimia Union hobo. Bhanga bhanga. Kintu Nagaland GB Federation, gaonbura khan, bosti rukha khan, pakla khan tu nai. Naga manu gaonbura tu ekta hi thakibo koi kena, specially Nagas of Nagaland tu ekta hi ase de. Etu pra jitu gaonbura khan bosti rukha manu, apnar bosti rukha khan tu, oh, amar Naga manu, aji Gitsapo pra Sisa Hoho, tihin Naga manu sob underground, overground ahi kena Isor logo maaf mangi kena milai lobo. Eneka khobor hunya tu bosti te gaonbura khan tu bohibo para nai. Yes, itu ase koi kena ama khan bi iman bura hoile bi gaonbura khan tu, we are not a paid servant, huh? We have been appointed by the government, but we are not a paid servant. Naam hi ase. Etu pra, oh, murgi hoile bi bikri kuri kena, simo tata kati kena Gitsapo te jai kena Naga mila te ama khan bi, ama khan prarthana rakhi dibo, aro sob manu Naga revolutionist khan tu sob ahi kena ekta kuri kena Naga manu fasla kuri lobo. Eneka hunya tu bishi khushi paise. Etu karne ami request kura, specially our revolutionist party khan, this is the right time. Ki ki bi right time ase? Harvest lobole time thaki, plant seedling halibole kam time thaki, etu karne bosti manu ase, harvest olop deri kurile sal bhor bhuk hobo de, bhuk lagibo de. Etu karne ki ki hoile bi time ase, etu karne hoi. Our demand, Naga demand is sovereignty. We will not compromise. But time ekta rest kuribole time bi bisari sabi na. In this condition, etia ki kuribo ama khan? Shall we go back to jungle? Nohobo de. Aro ki paribo itu loi kena Government of India koi ase, whatever unresolved ase, democratically process kuribo de, peacefully, not with gun, but through peace, democratically kotha kuri jabo de. Enika ami hunia tu apna khan bishi dukh kuri kena Government of India logo negotiate kuri kena ahise. Aro kintu etia public khan ki pabo itu, itu loi kena aro olop takat banai lobo de. Enika kuri kena ageti process kuri jabo karne Ekta kiba ekta tu kuri lobo na ki enika. Public khan tu etu bhabna ase de. Bosti manu khan tu apnar bosti te kamra khan tu etu bhabna ase. Etu karne aji milai enika Ishwar kotha para mila tu etu hi best of the best. Etu karne amar kamra khan sob laga prarthana tu apna khan opor te ase. Aji etu bi norile harvest tu in time te nokurile amakhan bhuk para muri jabo de, Naga manu. Thank you. Now I would like to give the time to the President NSCN-R, Wangting Naga, to kindly take his time to share his thoughts with us. And sir, before you speak, we would like to acknowledge you with a small token from the organizing committee. I request Reverend Paduhu to do the honors. Ladies. Good evening. God is good. All the time. God is good. I'm really happy tonight seeing thousand faces who really wants peace, reconciliation, and Naga solution. Let us all thank our Almighty God, the God of Abraham, God of Jacob, God of David. Let us make the same God, the God of the Naga people tonight. I thank Sister who pray very crew for organizing such a wonderful program. Equally, I also thank Forum for Naga Reconciliation under the leadership of Dr. Wati Aier for bringing such a wonderful gathering, fulfilling the desire of the Naga people. Most honorable Naga leaders, His Excellencies, dignitaries from different Naga organizations, and also representative from different churches and civil societies, including Southern Nagaland. Equally, I thank Village Council Chairman of this village, Kachapo, church members, ladies and gentlemen. This gathering have remind me the first Naga reconciliation in Chiang Mai way back in 2009 and 10. We should thank our living God. Also, we have a very good friends like Quakers of England, American Baptist Churches, and we have a Forum for Naga Reconciliation, who have sacrificed everything, including their resources, the time, for reconciliation among the Naga political factions. Without them, without their sacrifices, we would have not have such gathering. Their sacrifices have marked the biggest contribution. For our more convenience, I want to share in Nagamese. Naga manu khan kiman dangor huru yate jama kuri ase, Isu ke thanks dibo. Aru moi laga naam tu Wangtin Naga ase. Aru moi tu Konyak community para ase. President NSCN GPRN Reformation. One time te moi NSCN ke represent kuri kena Naga reconciliation Chiang Mai te bisi bar chaise. Kintu unfortunately, etia NSCN Reformation koina moikhan ekta group bonaise. Naga leaders khan, opportunity ketia bi miss nokuribi. Kon ke rukhi ase? Ama khan eke logote unitedly khara kuribo lage. Nijor laga group, nijor laga organization surrender kuribo, dissolve kuri kena kunba group ke join kuribole laga kotha koa nohoi. Nijor nijor laga group te thakile bi, nijor laga ghor te thakile bi, moi khan ekta single thought, ektai thought hobo lage, kam ektai hobo lage. Aro moi khan bhitor te unity to in God. Isor laga reconciliation para hi hobo. Talk to jai ase, talk to conclude hoi ase, apni khan jani ase. NSCN GPR and IMB talk to conclude hoise. NNPG laga talk bi conclude hoise. Aro talk te naja khan bi very much part of this talk. Etu laga talk to kun bi left out kura nai. Kintu moi khan eko achievement dikha nai etialoke. Etu ki pra hoise? Moi khan unity nohoa tak eko nohobo. Rasta to haraise de, Naga khan. Moi khan karne ektai rasta ase. Etu rasta to unity hi ase. Ekta bhabana para khara hobo lage. Moi khan majo te ekjon ekjon ke sabole mon nohoa, egos, etu khan thakibo pare. Age te sathi khan para bia kam kurise, tai ke revenge lobo. Ji hoile bi tai ke kiba ekta bia kam kuribo, eneka bhabana sob manu ke thakibo pare. Kintu for the sake of our national cause, for the sake of general Nagas, etu bhabana sob chari di kena moi khan oneness hobo lage. Eneka aji jama kura nishina dangor gathering iman asani nohobo. Kun para organize kuribo parise? Organize kuribo para khan ke bi thanks dise, aro Isor ke thanks dise. Eneka to moi matile bi nahibo. Ama khan majo te sobse giant leaders, Ato Kilonser is Thanglung Muivah para matile bi nahibo. Kintu iman gathering hua to Isor laga Holy Spirit para moi khan ke kam kura nai kole ketia bi nohobo bole aji hoise. Isor to moi khan ke, God never fail us. God, the living God never forsake the Naga people. We have failed him. We have forsaken his will. Tai para moi khan ke ki command dise, etu sari dise. Huru dangor Naga khan, aji para Naga, oneness. Alag alag laga group te thakile bi, oneness. Talk te melaibo napara group khan kiman thakile bi, talk to NSCN IM, NNPG duita para talk kuri ase. Etu tu NNPG aro IM karne, duita group karne talk kura nohoi. Sob Naga karne talk kura ase. Etu talk ke sob inclusively ama khan participate kuribo pare. Sob etu laga talk te ama khan jog dibo lage. Solution ahibo, etu tu duita group karne ahibo nai, sob Naga karne ahibo ase. Ama khan laga contribution, ama khan laga transparency, etia lagia hoise de Naga khan. Aru ekjon ekjon ke forsake nokuribi, ekelog khara kuribi. I am very sorry. Aji Naga family bhitor te bishi faction hoi jaise. I also one of the factional leader. Etu moi ekdom pasand napoa laga faction te moi bi ekta member ase. Naga to ektai group hoile kiman bhal eneka feel kuri thake. Kintu unfortunately, we have divided our family. Faction to kun para bi dia nohoi. Ama Naga khan para India ke blame kuri thake. Ketia faction olai? India para divide and rule policy kurise. India para divide. India para ketia divide kurise? We have divided our own family. Nichu para divide kurise. Nichu para group bonaise. Bhabna kuri saise kole olop solop to sorom pai. Kintu ki kuribo? Kun ke blame dibo? Moi nijoke blame dibole olai jai, moi bi ekta factional manu ase. Leaders khan, alag alag faction te thaka, alag alag group te thaka Naga khan, nijo laga government thakile bi, nijo laga group thakile bi, Naga cause to ektai ase, ekta cause karne khara kura ase, etu karne ekta jaga te hi Isu naam loi kena, Isu ke misa kotha nokoi kena khara kuribo kena moi ekdom short speech iman te moi rukhise. Thank you so much. We would like to say thank you to all the solidarity messages shared by each one of you. May God's will rule over your own, and may His peace and love be blessed upon you. Now we will hear a special song, a solo song by Shreya Rakho. May I request the singer to please take the time. First, I wanna thank you, Lord, for being who you are, for coming to the rescue of the me who's drifted far, for calling me to be your son, for calling me to serve. Lord, the way you've blessed my life is more than I deserve. Keep the ones I love so dearly. Feel their emptiness while I am gone, and feel the loneliness in me, in me. This is my prayer. Lift me your name. Your will be done, even more than I do. This is my prayer, lifted in your name. Your will be done. I humbly pray. Let me be the evidence of what your grace can do to a generation struggling to find themselves in you. May they come to know the love of God. May their eyes be made to see. Give me the opportunity to share the truth that set them free. And may unity in all things be the banner of our church, and let revival fire begin to burn, begin to burn. This is my prayer, living in your name, knowing you care even more than I do. This is my prayer, living in your name. Your will be done. I humbly pray. As we face the last and final hour, turn our wayward country back to you. Heal us from the evil that devour. Keep us in the light and lead us through. Keep us in your light until your kingdom come and our work is done. This is my prayer, lifted to you, knowing you care so much more than I do. This is my prayer in Jesus' name. Your will be done. I humbly pray. This is my prayer. This is my prayer. Thank you, Brother Shoisa, for the wonderful blessing song that you sang for us. Praise God for all that He is to us. Would like to call upon Abel Awomi, Pastor, Sumi Baptist Church, Phek, for Bible reading. All glory to God, and I give thanks to the organizing committee for this stage. Jisu Krista laga morom salam aji Naga manu kiman yate ahi kena ase, sob ke di ase. Aji khata homoi loi kena Isor laga kotha moi khan homoi te puribole mon ase. I have compiled some Bible passages for tonight reading, and I'll be reading in English. Behold, how good and how pleasant it is for brothers to dwell together in unity. And if anyone can overpower him who is alone, who can resist him? A cord of a three strand is not quickly torn apart. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from the wicked ways. Then I will hear from heaven, will forgive the sin, and I will heal their land. Or what agreement has the temple of God with idols? For we are the temple of the living God. Just as God said, I will dwell in them and walk among them, and will be the God, and they shall be my people. Therefore, come out from their midst and be separate, says the Lord, and do not touch what is unclean, and I will welcome you, and I will be a father to you, and son and daughters to me, says the Almighty God. Psalms 133:1, Ecclesiastes 4:12, 2 Chronicles 7:14, 2 Corinthians 6:16 to 18. May God bless all. For the message, Nurturing Naga Peoplehood, may I call upon Adi Sophie, Jerusalem Prayer House of All Nation Chairman, to kindly come up on stage and share the word of God. And before he does, would like to request Reverend Puduho to do the honors. I think we will need two microphones, please. Lord, I bring greetings from the city of the great King. Dangor laga rajyo te aro etu nam pra salam janai di ase. Before I start, I would like to teach you a word. Shall we all stand on our feet? Sob ek bar khara hobo niki? I understood there are some changes tonight with the program, so I will be rushing in sharing few things here and there. Aji olop kiba change tu lagi ase, aro olop olop majo majo te olop bodli hoi jabo. So I'm going to share something like a concoction, which we call galo in Angami de. Etia galo nisna olop kotha tu mili jabo pare. I'd like you to teach you a Hebrew word. Aro Hebrew kotha te ekta etu ami koi dibo. It's called peace. Peace koa. That's called shalom. Shalom. Can we all say shalom? Shalom. So shalom itself, it's a peace. And Hebrew people, they use the word shalom every time they meet each other. Hebrew manu tu shalom koa tu ji manu log pabo, tai khan tu khushi para shalom etu koi thake. Or when they leave, they say shalom. Nohole ba chara chari hoi jabo koile bi shalom. It's a very common word. Etu hodai choli thaka ekta kotha ase. I'd like you to say shalom to the people next to you, to your left and right. Apunar osor te thaka right left hoile bi tar logote apunar ghuri jai kena shalom kobi. Just give them a handshake. Handshake kobi. Shalom. Shalom, shalom. You may be seated, please. Sob manu bohibo dei. I'm overwhelmed tonight Ami aji rati khushi ase. by all of your presence. Apunar sob ahi kena yate joma thaka karne. You look so beautiful. Apunar sob sundur ase. You and me, Apunar aru ami, we are created in the image of God. Amar bilak tu Isor laga chehra hisab para banaise. No one is less, no one is more. Kunba manu besi hoise, kunba manu napuncha, itu nohoi. And we are equal in the sight of the Lord. Aro tenika amar bilak tu eke homoy para tenika amar ke srishti kuri dise. I will just go straight to the message. Ami aji Bible te message te jabole ase. And the program says it's nurturing. Aro program te itu koi thaka itu te. I like the word nurturing. Nurturing itu laga kotha tu ami khushi pai. It is something that we need to learn Itu amar bilak bujibo lage. or to support Aro itu amar bilak sob or giving guidance. Support kuribo, guidance kuribo. And tonight I'm so overwhelmed with joy because we have gathered here tonight Ami aji khushi ase aro sob yate sob mili kena under a tabernacle Aro ekta tabernacle te ahi kena. where we don't see this much people gathering from all different denominations or groups or factions. Amar bilak tenika denomination group nohole ba enika dangor gathering tu iman nadikhe. I was asked to share on the message of peace and love. Amar ke koise itu peace aro itu love itu opor te kobole. So I'm just going to put them together tonight, a little bit here and there instead of tomorrow. Aro ami itu homoi cholai kena, kali nohoi kena aji sob dabai dibole koshish kuribo. And love is the greatest of all. Aro morom tu sob para dangor tu ase. Peace. Aro shanti. It's only come from Jesus. Itu Isor para, Jisu para aha laga. Jesus the Messiah. Jisu tu Messiah ase. Because Jesus is the Prince of Peace. Aro Jisu tu sob raja laga opor te raja. And this is not a new message that I'll be sharing so much tonight. Itu notun laga kiba kotha notun itu nohoi ami kobole thaka tu. When I look myself, Ami nije ke saile, I see that there are a lot of people in Nagaland. Aro tate manu lakh manu ase. They are well equipped with the Word of God. Eibilak ase Isor laga kotha tu pura bhorta hoi kena thaka manu. It's just that whether we are a doer of the Word of God. Etu karne amar bilak Isor laga kotha te. Let us turn our book to the Bible, to the book of Second Chronicles. Second Chronicles 20. 20. I'll be running faster. Ami olop dauri jabo. A vast army is coming against you from Edom. Dangor sipahi group tu dauri kena Edom phale ahi ase. So King Jehoshaphat was attacked by Moab and Ammon. Aro King Jehoshaphat tu hole mane Ammon aro Moab, Moab itu and bilak tar ke Meunites. Judo kurise, kuribole. They were coming against Jehoshaphat. Tar bilak ase Jehoshaphat logote judo kuribole. So Jehoshaphat was alarmed. Aro Jehoshaphat tu ekdom tai shock khaise. And so Itu karone the people of Judah came together Aro Judah manu khan tu ekdom ahi kena khara hoi kena to seek help from the Lord. Aro ahi kena Isor logote prarthana kuri sur hoise. Indeed, Hosa. They came from every town of Judah Aro tenika sob Judah para ahia manu khan ni to seek him. Aro ahi kena tai ke hohai kuri loise. I'm so encouraged tonight Aro tenika aji mon tu dangor chui thaka tu that we have gathered from all the corners of the nation, other nation, as well as Nagaland, all corners, together here tonight. Aji amar bilak yate gup khai thaka itu tu hole mane pura nation para bi hobo pare aro around the corners of Nagaland para bi ahi thakibo pare. To worship God is the only solution. Isor ke seva kuria tu he itu amar khan laga answer tu he ase. We have heard so many messages and from the scriptures since last night and today. Amar bilak kali para bi aji para bi Isor laga etu baikyo para besi etu huni pai ase. And most of the message that I heard is about unity. Aro ji koise itu ekta kuribole laga message. And without unity, Aro ekta nakurile mane our sovereignty is impossible. Amar laga sovereignty tu itu napunchia ho jai. And as we look on the Word of God, as we continue, Aro Isor laga kotha tu are eneka koi thaka. The God of our ancestor. Amar bilak baba laga itu So this is what Jehoshaphat stood up in the assembly of Judah. Aro Jehoshaphat tu itu Judah laga itu girja te khara ho gya. So Jehoshaphat stood in front of the assembly and the Lord in the front of the new courtyard, and he said, Aro tar uthi kena tar laga itu veranda te aro tar laga itu family majo te uthi kena kowa tu. Lord, Isor, the God of our ancestors, Amar laga baba laga Isor, are you not the God who is in heaven? Apunar sorgot te thaka Isor tu nohoi niki? You rule over the kingdoms of the nations. Apunar sob raja opor te itu raj kuri thake. Power and might Aro takot loi kena are in your hand, Atu apunar hatote ase. And no one can withstand you. Aro itu amar bilak sob jane ekjon bi apunar logote itu against kuribo nware. So as we continue with the word of God down here, Aro see Isor how kothate sa aha homoi de. We have to be wise. Amar bilak ekdom buddhi bhal hobo lage. We need God's wisdom. Amar bilak Isor laga itu jankari tu lage. And so we are not deceived. Jodi teneka hole amar bilak ke Here in verse 11 it says, na phasibo. Itu yate Isor kotha kowa tu. See how they are paying us by coming to drive us out the possession that you gave us as an inheritance. Aro teneka amar bilak ke gus para pagla kuri diye, nohole ba suku kana kuri dia thaka, itu kiba amar bilak itu jani thaka. Our enemies. Amar dushman bilak. We need to identify them. Amar bilak itu janibo lage. Who are our enemies? Kun amar laga dushman ase? Those who does not believe in God. Jun manu Isor ke biswas nokore itu khan ase dei. I often hear a word from different religion. Ami itu kotha tu besi huni thake alag alag laga itu denomination para bi, religion. We have the same God. Amar bilak ekta itu ek Isor he ase. But most of the time I disagree. Hole bi ami hodai tai khan logote amen na kuri. The God of the Hindus, Ei Hindu laga dhorom, or the God of the Muslims, nohole ba Muslim laga itu or the God of the other religion, dosra laga religion laga Isor is different. Alag ase. Who is our God? Kun amar laga Isor ase? Do they worship the same God? Tai khan eke amar bilak tai ke seva kure tu kuri niki? Our God is the God of Abraham, Amar laga Isor tu Abraham laga Isor. Isaac and Jacob. Isaac aru Jacob laga Isor. The God of Israel. The God, Israel laga Isor. And we worship and acknowledge Jesus Christ, the Messiah. Aro tai ke seva kure, tai ke mane, aro Israel laga itu Isor ase mane. Our God, Aru amar laga Isor. Will you not judge them? Apunar tar opor te mukosdoma na lobo niki? For we have no power to face this vast army. Amar bilak itu dangor sipai opor te amar bilak itu khara kuribole nora hoise. That is attacking us. Itu amar opor te dauri kina ahi ase. We do not know what to do. Amar bilak ki kuribo lage bujibole nora hoise. But our eyes is on you. Hole bi amar laga suku tu apunar logot ase. Our foundation was laid. Amar bilak laga foundation tu to worship God. Isor ke seva kuribole itu hi ase. There is no God that we worship beside any other God. Itu dosra deo ke seva kuribole dosra aru eku And we worship the eternal God. Hodai jia thaka Isor ke seva kuri. The God Jehovah. Itu Isor Jehovah nohole. And King Jehoshaphat continued and he said here. Aro King Jehoshaphat tu aro tai koise. He said, Tai koise. Listen. Hunibi. King Jehoshaphat and all who live in Judah and Jerusalem. King Jehoshaphat, Judea aru Jerusalem te thaka. This is what the Lord says to you. Itu Isor apunar logote koi ase. Do not be afraid. Apunar bhoi na koribi. Or discouraged. Nohole ba mon choto nohobi. Because of this vast army. Aro tar laga sipai dangor thakia para. And this is my favorite part of the scripture here. Amar itu Bible te pas ekdam khushi mon chui thaka ekta ase. For the battle is not yours. Itu judo tu apunar laga nohoi. But God. Isor he ase. Tomorrow, Kali. March down against them. Tai khan apunar logote judo kuri ahibo. They will be climbing up by the pass of Ziz. Tai khan ekdam tenika dauri kena ahibo. And you will find them Apunar tar bilak ke dikhibo. At the end of the gorge of desert of Jeruel. Aro tai khan ekdam last te etu desert Jeruel koa jaga te. You will not have to fight. Apunar tar bilak logote aro ketia bi judo nakoribo. The core part of the scripture over here on King Jehoshaphat is that Aro yate itu pa tu hole King Jehoshaphat koa tu. He sent out the worshippers. Tai ke seva kuria manu ke tai pathai dise. They believe in God. Tai khan Isor logote biswas kore. Not in their might and power and authority. Tai khan ekdam takot thaka ucha nohole ba etu ekdam himmat thaka itu opor te. But the power of the Holy Spirit. Hole bi itu Isor laga pavitro atma te thaka power tu. Our battle today Amar laga itu, amar bilak itu judo kura aji tu. Is not of flesh. Itu monso laga para nohoi. But the spirit and the principalities. Aro amar bilak pavitro atma aro hossa para. It is amazing to see that the God says that the battle does not belong to us, but God. Itu ekdom asurit laga ekta ase. Isor koise, itu khelari judo tu apunar laga nohoi. Hole bi Isor laga ase. Today we are in a real battlefield. Amar bilak aji judo kuria jagate ase. In both phase. Tu duita te hole bi. In physical realm. Aro amar laga nije horil te bi. And in a spiritual realm. Aro atma te hole bi. But especially we the Nagas are called by God. Hole bi amar Naga manu tu Isor para chuni loa, mati loa manu ase. To worship Him. Tar ke seva kuribole. To worship Him in truth and in spirit. Hossa para aro atma para tai ke itu seva kuribole. As the word of God says, Isor laga kotha koa. It is not by might, Itu ekdam takot para nohoi. Nor by power, Itu amar laga itu power para bi nohoi. But by my spirit. Hole bi amar laga atma te he hobo. Then some Levites from the Kohahites Aro kunba Levites manu, Kohahites and Korahites stood up and praised the Lord. Aro tai khan khara kuri kina Isor ke stuti kurise. The God of Israel. Isor laga etu, With a very loud voice. Tai khan ekdom awaz uthai kina chilaise. Shall we all stand on our feet for a couple of seconds? Ekbar sob nije khara kuri sabo niki? Let's give honor to the Lord. Amar bilak Isor ke stuti kuribo. With all that we can shout and praise to the King of Israel. Ekdom pura awaz uthai kena Isor ke stuti kuribo. Let's say, "Praise the Lord." Praise the Lord kobo. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you. You may be seated. Thank you. Sob bi bohibo pare. So here in the verse 21, Aro yate Second Chronicles, verse 20, 20, verse 21. Verse 21 te. Please bear with me, I'm jumping here and there. Apnar olop apnar ke dauri lobi kile ami ekdam jumping kuri kena jai ase. After consulting the people, Tai manu logote kotha pati loa pachote. Jehoshaphat appointed men to sing to the Lord. Aro Jehoshaphat tu manu bilak ke git gabi koise. And to praise him. Aro tai ke stuti kuribi. For the splendor of his holiness. Kile mane tai ekdam tar laga sapha jaga para tai ke stuti kuri ase. As they went out. Aro tai khan eneka ula homoi te. At the head of the army, saying, Aro tar bilak, sipahi bilak koise. Give thanks to the Lord. Aro Isor ke ekdam dhanyabad dibi. For his love endures forever. Kile mane tar laga morom tu hodai din thaka laga. Let us not be mistaken. Amar bilak ekdam etu yate galti buja nokuribo. It's only through prayer and fast. Etu hodai prarthana aru fasting para he. Worshipping God. Isor ke seva kuri ase. We can win the battle. Amar bilak etu juddho te jitibo pare. Where are we now today after 75 years? Amar bilak itia etu 75 years etu te choli ase. One of our leaders just said, we have come to over 75 years. Amar bilak laga leader ekjon to uthi kena koise, tai itia amar khan 75 years te choli ase. Are we going to continue for another 75 years? Amar bilak aru 75 years to aru kodom jabo paribo? Let us not mistake. Let us not make a mistake. Amar bilak aru galti ito ag na baribo de. But learn from the mistake of the Israelites. Aro Israel bilak galti hoi ja rasta para ghuria itu te amar bilak bujibo. Many times when I look at our Naga people, Ito besi homoi te sa homoi te we have a very similarity with the nation of Israel, God people. Aro Israel tu Isor he chuni loa laga jati ekta ase. We need a miracle. Aro amar bilak ekdam eto miracle itu lage. Still far to go. Aro itia bi jabole lagi ase. But with God, Hole bi Isor logote he. The time come. Homoi tu ahibo. Just in a click of a moment. Aro itu ekdam ekta kiba jaldi para he. God is going to do his work. Tar laga kam tu enika kam kuri dibo. Hoile bi if we continue to worship the true God of Israel, aro amar bilak ekdam Isor laga, Israel laga Isor itu ke seva kuri thakile. If we forsake God, amar bilak aru Isor ke, Isor para, Isor ke chari che kole. And we forget what God has done, aro amar bilak Isor ki kuri dise, itu pahuri jaise kole. We will not go far. Amar bilak aru dur jabo nwaribo. Naga people has a great destiny. Aro Naga manu tu tar laga ekdam itu bhabna tu, itu ekdam clear ase. We need to understand the redemptive purpose of our Naga people. Naga manu tu ekdam sapha chuni loa laga ekta jati ase. God has chosen us a very special people. Isor tu amar bilak ke ekdam chuni loa tu bhal aru special para. Who fear God. Tar ke bhoi kuribole. And we should continue. Amar bilak itu aru kuri jabo lage. We should not be hindered by any other religions or by any other influence. Amar bilak ase dosra laga dhorom nohole ba kiba para amar bilak ke itu bhul kuri dibole itu na kuri. Let us not be deceived by the ideology which is not of God. Aro amar bilak manu laga ideology ki ki Isor laga nohoi kena dosra para amar ke phuslabole na dibo. Let us stand united. Amar bilak khara hoi kena ekta kuri kena thakibo. When I look, I'm just going to give you a very brief of how the nation of Israel got the statehood. Aro ami olop itu brief pra kobo Israel tu keneka tar laga independence itu paise. How many times Kiman bar they deceived God? Tai khan Isor ke kiman bar thukai dise. Still then God was so gracious to them. Tai khan eneka kurile bi Isor tu tar laga morom tai khan opor te chari dia nai. And then there were times that they have forgotten God. Aro ekbar tu tenika tai khan Isor ke bi pahuri ja tenika bi hoise. They have seen a lot of miracles. Tai khan ekdam enika miracle kam besi Naga people have seen a lot of God's miracle. Aro Naga manu bi Isor laga power, miracle besi dikhise. But when they forsake God, Aro jitia Naga manu Isor ke charise, God strike them. Aro Isor tu tar bilak ke tenika mari diye. And then when they come repenting again, Aro tai khan aro tenika ahi kena map khuji kole, God picked them up. Aro Isor tu tar bilak ke aro uthai diye. Let us not make mistake. Amar bilak aro galti tenika nohobo. They were being in exile for over 2,000 years. Aro tai khan tu ekdam 2,000 years. Over 2,000. 2000 tu Israel manu tu ekdam etu manu laga jaga te he thaki jaise. They were exiled to so many world. Aro tai khan tu ekdam alag alag jaga te tenika bohi jaise. Now God is having mercy on them. They are coming back, making Aliyah. The word returning is known as Aliyah. Aro tenika kuri kena tai khan aro itia return kuri Israel te ahi ase. Aro itu bilak ke koi Aliyah. We have seen the miracle after 2,000 years. God gave them a statehood. Aro tenika 2000 bosor pachote Isor para miracle kam kuri dia dikhibo parise. Isor tu tai khan ke aru statehood dise. Are we the Nagas not searching for the same? Amar Naga manu bi tenika Isor, Israel laga Isor morom kuri dia itu talas na kuri niki? But we have to be prepared. Hoile bi amar bilak tayar hobo lage. We have to be prepared. Amar bilak tayar hobo lage. In what way? Ki rasta te? In so many ways. Aru sob rasta te hoile bi. But the greatest and the biggest things of all to be ready. Aru pura itu dangor aru pura itu ready kuribole thaka tu. Worshipping God. Isor ke seva kuria. Acknowledge Him. Aru tai ke aru ginti kuri lo. In truth and in spirit. Hosa aru atma para. And then the enemy will never overtake us. Aru jodi teneka hole, etu dushman manu tu amar bilak ke etu jitabo nwaribo. So the nation of Israel, Etu karne Israel nations tu, they were crying out to the Lord. Tai khan Isor logote kandise. There was a time Ekta homoi te a miracle took place. Etu ekdam asurit kam kurise. The United Nations, United Nations, they have gathered tai khan ek joma kurise. with over 56 countries. Aro 56 countries itu bilak ahi kina. 33 nations voted. Aro tenika tai khan ahi kina Israel karone 33 nations voted for Israel in the United Nations. 33 nations itu Israel karone vote dise. 13 voted against Israel. Aro 13 votes dia tu hole mane Israel laga against te. And 10 countries abstained. Aro 10 countries itu hole abstain. Among the 10 countries, Aro 10 countries majote, there were very powerful nations as well. Aro tai khan ekdam etu powerful nation asile. Our faith Amar biswas does not lie. Aro jodi tenika amar biswas tu komjor hoa nai kole, Does not lie in the hand of the powerful nation, Aro itu takot thaka laga hat te najai kole, but only through God. Hole bi Isor logote thaki ase kole. I'm so glad tonight to hear that we have a lot of prayer warrior and intercessors are present here tonight. Ami aji khushi ase, kile mane Isor phale ekdam teneka powerful itu warrior khan. Aro When I was first invited to come, when I was first invited to come, Ami amar ke yate ahibole para itu koi dia homoi I was in Jerusalem. Ami Jerusalem te asile. I was overwhelmed. Ami khushi paise. And I thought there'll be a lot of young people. Aro bhabise ami ekdam jawan bilak thakibo niki. But when I just arrived this evening for this evening service, Aro aji rati te ami itu service te aisile. the majority of the peoples are the leaders, the pastors and intercessors. Aro yate besi bhag tu hole pastors aro itu Prathana kuria manu tenika log We are gathered here Amar bilak yate gup khai thaka tu. Because God has spoken to you. Kile bole mane Isor apunar logot kotha koise. I have no doubt that you are here tonight. Ami ekebare mon chinta tu nai, apunar yate aji thaka tu. By an accident. Etu ekdam galti para howa nai. I don't think not for anyone. Etu dusra eku rasta para nohoi. But God has inspired you. Hoile bi Isor apunar laga mon chui dise. And I want to encourage you. Aru ami apunar opor te akha etu besi thaka etu. Be strong. Takot hobi. Continue to stand in the gap. Hodai Isor logote teneka khara thakibi. For the gap of our leaders. Aro teneka amar laga leaders majote gap thaka etu te apunar etu mean kuribole. We have heard from so many leaders tonight on the stage. Aji amar besi leaders logote kotha tu hunise. And their heart concern. Aro tai khan laga mon te chinta thaka tu. They want a unity. Tai khan bi sob ekta kuribole thaka itu lagi ase. And it is true. Itu hosa ase dei. We need a leader. Amar bilak itu leader lage. And when God chooses that leader, Aro jitia Isor itu leader ke choose kuribo, I know there'll be a miracle. Aro jodi teneka hoise kole ekdam asurik kam kuribo. But when we don't have the unity, Hoile bi amar bilak ekta kuria tu nai kule. It is impossible to see. Itu kuribole nwara koile mane amar bilak itu bhangi jale. I would like to look at the scripture of Isaiah 66. Isaiah 66 te. Verse 7 and 8. Verse 7 aru 8 te. Before she goes into labor, Aro tai itu, before she goes into labor, aro enika na labor te na ja agete. She gives birth. Aru tai itu pet bikha itu te na ja agete. Before the pain come upon her, Tai pet bikha itu aha agete. She delivers a son. Itu agete tai janam di dise. Who has ever heard of such a thing? Aro kun manu itu laga khisa hunise? Who has ever seen things like this? Kun itu hunise? Can a country be born in a day? Ekta nation tu ek din para janam hobo paribo Or a nation be brought forth in a moment? Nohole ba ekta nation tu ek bar para anibo pare niki? Yet no sooner is Zion in labor. Aro itu nisna, itu tar opor te bikha laga itu na hiya. Then she give birth to her children. Aro tenika tai laga bacha tu conceive kuri thaka tu janam dibo. And if we look in the Gospel of Acts chapter 1, Aro Acts chapter 1, chapter 1, verse 7 and 8. Verse 7 and 8. He said to them, Tar logot koise tai. It is not for you to know the times Apunar karne homoi tu najane dile hobo. Or dates the Father has set by his own authority. Nohole ba din tai nije itu tar laga power pra itu rakhia itu. Let us keep the faith. Amar bilak itu biswas tu rakhibo de. Continue to worship the Lord in truth. Hosa para tai ke seva kuri thakibo. And in spirit. Aro atma para. Then only the time will come. Jodi tenika hole tai nije laga homoi tu ahi jabo. God has anointed the group of Gideon. Isor tu Gideon laga itu army manu ke itu anoint kurise. Our human intellect Amar nije bhabna te hole mane. That we need manpower. Moi khan to le manu laga takot. We need a vast army. Besi manu thaka itu lage. To win the battle. Larai te jitibo karne. We need to have infrastructures. Amar bilak itu ki ki kuribo lage, sob kuribo lage. We need artilleries. Aro ki ki bonduk ki ki lage. And so on, so on, so on. Aro tenika tenika besi. But Hole ba. When we see God, Jodi amar bilak Isor ke saise kule. God is going to do the job. Isor tu tar nije kam tu kuri dibo. And we just need to see them with our own eyes, right in front of us. Aro eneka amar bilak chup kuri kena tar kotha te thakise koile, jiti loa juto itu hole amar khan dikhi dikhi kena pabo. It is amazing to see how God chose only 300. Itu ekdam asurit ase, kile Isor tu khali 300 manu ke he itu chunibo parise. And the battle was won. Aro itu para he tai khan tu judo kurise aro tate para jiti loise. Our Naga situation is in the hands of God. Amar Naga manu laga case tu hole Isor laga hat te ase dei. And I will encourage all the intercessors today because I come from a house of prayer. Ami aji Naga manu khan karne prarthana kuria, itu khan logote ekta kobole ichha bi ase. Let us not be prarthana ghor para ahise. Let us not be weary. Let us not be weary. Amar bilak chinta no kuribo. But continue to seek the Lord. Hole bi hodai Isor logote he tar ichha tu talash. And to keep upholding the leaders of our Nagas. Aro tenika e atma para he amar Naga leaders bilak ke For God's will to be done. Aro Isor laga ichha tu kuri dibo karne. And then jodi tenika hole, God will use us Isor tu amar bilak ke cholabo. To all the ends of the earth. Aro pura dunia kona te jabo. Because our destiny of the Naga people are great. Kile mane amar Naga manu laga etu matia tu besi dangor ase. Now is the time Itia tu homoi tu ase. Of repentance. Itia guri kina ahibole homoi ase. Last night when I was just entering the tent, Ami etu joa rati yate ahia homoi te. Our chairman recited scripture. Amar laga etu chairman tu ekta lesson puri dise Bible para. When we repent, Jodi amar khan etu mon etu badli kure koile, we come before the Lord. Amar bilak Isor age te ahe. He is going to hear us from heaven. Aro tar amar bilak awaz tu hunibo akas para. This is the time Itu homoi te to return to where we left. Aro ghuri ahibi kot pora amar bilak ses hoi jaise. Time to repent. Aro homoi itu aro ahibole. Time to be revived. Aro amar bilak homoi itu hole aro nije ke revive kuri lobole. It's time to reconcile. Aro ekjon ekjon logote mil milak hoi jabole. And to receive his power. Aro tar laga itu power tu receive kuribo karne. The power of the Holy Spirit. Itu Isor laga Pavitra Atma takot. Recompense. Aro tenika amar bilak ekdam mon pura. And to recover. Aro tenika amar bilak itu jokhom pura itu It's the time to rebirth. Aro tenika notun janam kuri lo. It is time for us to renew ourselves before the Lord. Aro itia homoi ase amar bilak Isor agete aro notun refine kuri lobole. It's a great gathering here tonight. Aro aji ekdam dangor laga larai choli thaka ase. We have come to renew ourselves in the Lord. Amar bilak ekdam nije ke renew kuri kina Isor agete dibole. I'm sure that everyone that are here in the room tonight, everyone that are here tonight, Aro aji rati jiman yate ase, no one will leave empty hand. Ekjon bi hat aro khali hoi kina wapas But to receive Aro pabo. Something to bring back home. Aro kiba itu aro pai kina nije laga ghor te aro loi jabo. And we need to restore ourselves. Aro tenika nije ke aro etu bhorta kuri kina. To rejoice in the Lord. Aro Isor logote khushi pabole. And the reward is greater in heaven. Aro amar laga itu puriskar tu akas te ekdam dangor itu rukhi ase. And God is going to reward us. Isor tu amar bilak ke puriskar dibole ase. We want our nation Amar laga nation tu amar bilak lage. To be a sheep nation. Aro tenika Sheep nation. Amar bilak ke ekta bhera laga nation ekta. And not to be a deceived nation. Aro amar bilak ke dukha laga nation ekta hobole. But with all the wrong influence. Amar bilak ekdam galti pra amar ke etu phuslai thaka etu But to stand truthfully for the kingdom of God. Hoile bi hosa para amar bilak Isor laga kingdom te tar laga chehra talas kuribo. Nothing more, nothing less. Aro ki besi bi nohobo, besi komti bi nohobo. Then we will enjoy our time when we see that our nation become a nationhood. Jodi teneka hole amar bilak etu amar laga etu phol tu khabo aro amar bilak amar laga kiba nation laga etu phol dhori lobo. Can I see how many of the watchmen, intercessors are here tonight? Just raise your hand. Apunar jiman etu prarthana kuria manu aro hodai prarthana If you represent kunba teneka ase kole hat uthai dibo. Just raise your hand. Apunar hat uthabi. Just raise your hand. Warriors. If you are from a house of prayer. Aro house of prayer etu jaga te. If you are a prayer warrior, Jun jiman manu prarthana ghor te thake, apunar prarthana kure. I just want to see your hand. Apunar hat ekbar uthai dibo. Anyone from the house of prayer. And if you are known as a intercessor, Aro teneka amar bilak ekdom intercessor, continue etu chain of prayer nisna thakia manu. Yeah, how many hands can I see again? Can I see again? Ekbar uthai dibo niki? Hat. Just raise your hand. Please raise your hand. Hat uthai dibi. Yes. Amen. How many of you are here in their 40s and under? Yate to 40 bosor aru itu niche te kiman manu ase? Raise your hand. Please raise your hand. Raise your hand. Oh, apuna hat uthai. 40s and under. 40, 40 aru itu laga niche te thaka khan, 40 niche thaka khan. Praise God. Thank you. Thank you. Tonight I want to do something very quick. Aro ami aji rati ekta kiba kam kuribo jaldi para. All the intercessor in the houses of prayer. Aro jun manu prarthana ghor te thake aro intercessor te thake. I would like them to come forward. Apunar bilak ke yate ahibole mati ase. I brought an anointing oil from Jerusalem. Ami anointing itu oil tu Jerusalem para anise. And I want to anoint each and every one of you. Aro teneka Isor naam para apunar bilak ke grohon kuri dibole mon ase. Only if they are in intercessors. Itu intercessors khan ahibo dei. Prarthana manu. I need help with Apunar laga itu Reverend. Reverend khan bi ahibo. Prarthana ghor te thaka manu sob ahibo pare de. I saw less hand. Mota hoile bi. I saw less hand, but maybe people showed up. Okay, Reverend, can you please come? Come over here. I would like Reverend Baduhu to invite 12 leaders, pastors or leaders, to anoint the people. Pastor Baduhu para etu 12 jon ke matibo aro etu anointing etu dibo karne. Give to 12 pastors. This is a prophetic act. Etu hole mane etu a prophetic act kam laga ekta ase. Representing the 12 tribe of Judah. Etu 12 tribes of Judah, etu khan laga bodli para kam kuri thaka etu ase dei. If the worship team can come over. Aro yate praise and worship team khan bi ahibo parile. Yeah, worship team, if you could come forward. Ahibo pare dei. We want to do a worship song. Chera fo ke ko ke tse se che. Chalibo. Ekta gana gabo. Aro itia Pabitra Atma pathabi. Teneka koi dina. Pastor Ara. Reza Pastor na tu khale. Ara. Okay, the pastors, 12 of them will represent the tribe, 12 tribe of Judah. 12 jon itu hole mane 12 tribes of Judah itu laga represent itu matlab. They will anoint you with oil. Tai khan ase itu tel pura apunar ke grohon kuri dibo. Okay, so let's worship the Lord together. The rest of the congregation, if you could please stand. Lay your hands on them, that God will prepare the worship, the intercessors. Aro Okay, our worship team can continue. Just continue. Okay, our leaders, you can lead the leaders to go and Receive. I receive, receive, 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 receive. Hallelujah. I receive, receive, receive. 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 Receive, receive, receive. Receive, receive, receive. Praise, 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. In Jesus' name. Amen. In Jesus' name. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you. Amen. Amen. Jehovah said. Jehovah said. Jehovah said. May you be filled with the Holy Spirit and you can go back to your seat. And I pray Pavitra Atma para apunar ke ekdom cholaibo aro nije kursi te bohi jabo dei. Naga people will never be the same again. Naga manu tu aro eke hoi kena aro teneka nathakibo. Amen. Change hoi jabo. Amen. Amen. I would still like to take a couple of minutes. Ami aro olop minute cholabo. I get to understand that Reverend Puduhu, Veziko, and Tebutso, they are one of the frontier, in the front line with Naga Shishaho in the prayer house. Aro etia naam koi dia, etu ami hunise, tai khan tu ekta solonta hoi kena, etu prayer shisha ho tu cholai ase. And I pray that they will have a covering of the Lord. Aro tai khan tu Isor para he tai khan ke ekdam cholai kena aro ase. And tonight I would like to honor them. Aro aji ami tai khan opor te ekta kiba kam kuri dibo. That God will continue to use them in a mighty way. Aro Isor tu tar bilak opor te dangor rasta para choli bole. That God will raise more priesthood. Aro tar bilak nisna aro besi manu ke solonta manu Isor manu pat uthai la bole. So they can come and inquire of the Lord. Aro teneka hi kena tai khan Isor logote aru ahibole God will use them as the prophet of the Naga people. Tar bilak ke Naga manu majote ekta dangor prophetic manu hoi kena loi I know there are not only three of them are the one, but a lot of people. Khali tai khan tinjon nohoi, hoile bi tate amar majote manu besi bi ase. But they will stand in a proxy of a lot of people representing Naga people. Aro tai khan tu hole eneka manu laga majote, amar manu majote, eneka khara kuria dikhibo para. So if they can come forward. Aro tai khan age te ahibole pare koile. I would like the honor of Reverend Dr. Wati, if you want to bless them with a prayer. Reverend Wati pra, tai khan logot And the leaders on the stage, if you could just lay your hand. Aro If everyone could stand. Aro leaders khan sob tar bilak hat uthai kena Just lift your hand from where you are. Aro jun jaga te ase, tate apnar nije hat uthai kena tai khan logote prarthana. Yeah, if you can lead us in a prayer. Let us pray. Ami khan sob suku bon kuribo aro atma te Isor ke Naga karone ekta special takot mangibo. Gracious Heavenly Father, this is a historic moment. We thank you, O God, for your servant who has brought to us a message of hope, a hope for the Nagas to march together. O God, in this sacred time, I thank you for the people of the Shisa Hoho, led by the three stalwarts, who are the pillar, the foundation of this beginning. Through the Shisa Hoho, the Forum for Naga Reconciliation came into being, and in small ways, you have brought the cessation of killing among the Naga people. Oh God, we thank you and we say hallelujah for this. And we know that we are marching forward with a greater purpose. And so this evening, in this holy place, oh God, you are doing something great. We continue to trust you and we will commit ourselves to you. And this evening, we commit these three stalwarts who are instrumental in praying for the Naga nation. Oh God, along with this, the host of believers who have come from different places, we are going to commit ourselves, oh God, to supporting this great, great mandate that you are entrusting in a very sacred way. Oh God, thank you for this. And as we continue with our work of bringing the Naga people together, your special hand will be upon this. And when we look at you, the only hope for us is you, the one who died on the cross. And in through him, we will win the battle. And in through him, we will be resurrected again in the power of the mighty God. Thank you for this. And all sitting here this evening, all of us together, we will say, Amen. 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 Thank you so much. Thank you, sir. Thank you, sir. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. We will leave this prayer shawl from Israel to the House of Prayer for Naga Shisha Hoho. I brought this flag from Israel, and I will be bringing back with me to Israel. And also, I covet your prayer to keep me in prayer as I stand to pray for our Naga people. Ami itu jhanda tu hole mane Israel para anise. Aro ami apunar laga prathanat lage. Aro itu ami yate para loi kena aro Israel jabo. I will go back in a couple of weeks. Aro olop din homoi te aro ami jai jabo. But I would also like to extend an invitation Aro ami apunar sob ke bi aro invitation kuri ase. Whoever is able to come to Israel. Jun manu hoile bi para manu Israel te ahibi. I know a lot of people have visited Israel. Ami jane manu besi bi tate ahi kina etu dikhise. But who has never been to Israel to come to Israel? Aro jun manu ketia bi dikhia nai, etu khan ahibi. And God willing, Aro Isor ichha hole, we will meet in Jerusalem. Aro amar bilak Jerusalem te he log pabo. God bless you all. Isore sob manu opor asis dibo. Praise the Lord.